On bèl bonjou oben on bèl bonswa, kon on tini labitid di zòt. Tchenbé rèd, pa moli. Nou jòdi dimanch 13 novanm 2022. Tit a lèson a jòdi-la sé Èspérans-la pasé lavi-lasa. Èspérans-la pasé lavi-lasa. É nou ka rèpran paragraf maké la, i ka di nou sa: témwanyaj-lasa, sé kè Bondyé ban nou lavi-la ki pa tini lafen, é kè lavi-lasa, i adan Gason a'y. Sila ki tini Gason-la, i tini lavi-la. Sila ki pa tini Gason a Bondyé, i pa tini lavi-la. 1 Jan 5, vèsé 11 a 12. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil pou sa ou ké fè nou konprann jòdi-la adan lèson-la. Épi zyé a lafwa nou ké alé lwen, mé nou pé ké rèsté olwen dè vou. Mèsi anpil pou tou sa kon ka di'w nou ké aprann jòdi-la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Éwodòt, ki sé on istoryen grèk a lantikité, sétadi a lépòk a 5èm syèk-la avan Jézi Kris, ében, istoryen-lasa, i ékri si tribi-la ki, pou chak timoun ki té ka fèt, té ka antré adan tan a dèy, paskè yo tout té ja ka anvizajé soufrans-la kè timoun-la ké dwètèt viv la, si i pou rivé a laj a on gran nonm, oben on gran fanm. Menm si sa té ka parèt kè sé on dwòl dè rityèl, tini kantmenm on lojik adan'y, adan rityèl-lasa. Dé milyé lanné pli ta, on piblisité ki pasé an Amérik é an 20èm syèk-la, an komansman a 20èm syèk-la, i té ka di sa: Poukisa viv alòskè yo pé téré'w pou 10 dola? Sé kèsyon-lasa i té ka pozé. Lavi-la, i pé rèd menm. Nou sav sa. Menm si nou ka kwè an Bondyé é an èspérans-la a lavi-la ki pa tini lafen. Imajiné kanmenm sa, kijan sa dwètèt rèd pou séla ki pa ni pon èspwa adan ayen menm, odèla dè on ègzistans kout, é kè la nou ka viv la ka twouvé chanboulé onlo fwa menm. A pa sèlman on lotè pwofàn ki ja maké si kijan kè ègzistans a nonm é fanm ka parèt kouyon. Paskè non sèlman kè nou ka mò, mé anplis, nou ka viv èvè konsyans-la kè nou ké mò. É konsyans-lasa, i onlo fwa rèd é tris. Tris an li menm, ka parèt sa kè i vid é ensinifyan. On moun ki adan réflèksyon-la, i di kè nou sé kréyati-la, nou pa ayen dòt ki dé mòso chè pouri si dé zo ki an dékonpozisyon. Sa plito tris kon konparézon, sé vré. Mé sa on jan difisil dè di kè sa pa lojik. Évidaman, opozé a tou sa, nou tini pwomès-la ki adan Bib-la, dè lavi-la ki pa tini lafen an Jézi. É sé la kè klé-la ka twouvé'y. Nou tini èspérans-lasa an Jézi, é adan sa kè mò a'y é rézirèksyon a'y ka ban nou. Si nou pa tini sa, ki èspérans kè nou tini? 1 Korentyen 15, vèsé 12 a 19 ka dékòtiké sa byen pou nou. An pé li ba zòt, mé an gwo, mi sa kè i ka di. I ka bazé si lèfèt kè si nou ka kwè kè Kris pa résisité, ében, nou ka préché pou ayen. Si Kris pa résisité, pa tini rézirèksyon non plis, sa sé lanmò a sé moun-la ki mò. Sa pa ka sèvi nou ayen dè tini lafwa. Nou manti, paskè nou di Kris résisité, é Kris i pa résisité. É sé mò-la pa ka résisité non plis. É si Kris pa résisité, nou an fon menm andidan péché-la toujou. Tou séla ki mò an Kris la, ben, yo pèd. É alòs, pa tini moun ki pli maléré ki nou si latè-la. Pa tini moun ki pli maléré ki nou si Kris pa résisité. Sé sa kè Pòl ka di, sé enpòtans a lyen étwèt la ki tini antrè rézirèksyon a Kris é èspérans a pwòp rézirèksyon an nou. Pòl i klè, pawòl-la i klè. Ou pé pa séparé rézirèksyon an nou dè rézirèksyon a Kris. É si nou pé ké résisité, alò sa vé di kè Kris i pa résisité. É si Kris pa résisité, ében, ka i tini alò? Fwa an nou la i initil. É kon an di, nou ankò adan péché an nou. É tou sa vé di kè lè ou vwè kè nou ké mò, nou ké rèsté mò, é kon yo ka di, a tou janmé, par-dessus le marché. Konsa, ayen pa tini sans. Pòl pa ka di ayen dòt ki sa adan 1 Korentyen 15 vèsé 32. Si sé mò-la pa ka lévé, annou manjé é bwè paskè dèmen nou ké mò. Monchè, amizé'w, fè lafèt, fè tou sa ou tini a fè, paskè lè ou vwè ou ké mò, ou ké byen mò. É an ka kwè kè sé sa kè onlo moun ka fè. Si ègzistans an nou alèkilé ka limité'y, a twouvé'w sé on pwotoplaz ki fèt épi kawbòn. É si sèl biten-la kè nou pé ké janmen tini sé rivé atrapé 70 an, èvè titak chans, èvè titak chans menm, nou pé rivé a dépasé tibwen plis laj-lasa, si nou pa ka fimé, si nou pa ka manjé twòp burger adan sé rèstorasyon rapid-la. É sa, sa trè domaj. Fò pa étoné'w kè Ellen White ka ajouté sa: pou nou, syèl-la tini plis valè ki tout biten. É si nou pèd syèl-la, nou pèd tout. Ellen G. White, Sé gason é sé fi a Bondyé la. Doral, Florid, édisyon IADPA, 2016, 8 désanm, paj 351 la. Annou réfléchi si kijan èspérans an nou é fwa an nou sa enpòtan, sa tini onlo valè. Poukisa nou dwètèt fè tou sa kè nou pé, épi gras a Bondyé, pou gadé sa, gadé fwa-lasa, gadé èspérans-lasa? Poukisa sa enpòtan kè fò nou fè tou sa kè nou pé, épi gras a Bondyé, dè gadé yo? Kon yo ka di, kout kè kout, fò gadé fwa-la. San fwa-la, lavi a'w kout, menm si i long. Ki vé di kè si latè-lasa, pétèt ou ké viv lontan, mé apré sa ou mò, pou pa résisité. É a moman-lasa, lavi a'w ké kout parapòt a sala ki mò, ki ka résisité é ki ké viv pou tout tan. Ou konprann? Nou bout pou lèson a jòdi-la, nou ka rèmèsyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, ka an pé di dòt? Biten-la klè, pawòl-la klè. Pli klè ki sa, pa tini. Mèsi anpil pou limyè a'w lasa. Limyè a'w lasa ki ka pòté lwen, mé pòté lwen menm, menm, menm. Fa a'w lasa, a pa pou ékipé vwati, mé sé pou ékipé fwa an nou, pou nou twouvé nou kléré, kléré, mé asi on gran distans, pou nou pa di kè nou pa vwè sa ki té ka rivé, nou pa konprann, é kè nou twouvé nou pri. Mèsi anpil, Papa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.